Siapa yang menyebut la ilaha illallah, kala jasad kan berpisah dari nyawa. tempatnya sudah dijamin Allah, hidupnya tenang di alam surga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah Allahu Rabbi Rabbi ya Rabbi, Allahu Rabbi Tuhan kita Nabi Muhammad Pabulu gitu wahai sahabat dalam saudara. Wassalamualaikum sebuah firman dalam baju di dalam Al-Quran ada basuh innal ladzina kazabu sehingga akhirnya wasifan panati cilako para tamu takabu kadua panduan takabu aja sombong hampir sarupo kalau dipakai sifat dan dosa kalau ibadat pahala nyampo pahala ditolak tidak diterima takabu aja sombong kalau dipakai segala ibadat pahala tak sampai pahala ditolak jatuh kangara yang mampu sarugo nan sangai suli antah ko kababali hujan kalangi antah ko tarapo mabatu dilawi antah ko untuk tasapi ke dalam lubang jarum penjahit sakanga pula kani cobai mana tu kan awak bagana niki mana tu kan bagana tio mini tetapi mereka di sebalik bukit nani nak kata nani nyogawi ko tanyo la gada ngapa ombak dilawi mana tu kan awak andai cukup mana ruah kana mehla pai pipi ame yo perak la batu pi sumpi sampai lali jadi tukar rumpu kilo de banyinyi sabi joraju pinggang la gadang dari paru-paru sabuanyo lagi nana ke dalam sidang apa lagi kita berada di Minangkabau ada rekambang ada hujan talapu ada panen talaka masuk ini di mana kau malang limau lala kerana binalu lupa di pape ada dagang lalu ada orang datang ada kaliru labi miang de kata basabu labi sekali de goyang baju de gara-gara de guyung-guyung de acok bagara lah hilang malu kalau teringgi ayah tu ibu babi nantu balu lama dapat cucu bayi itu lanan malu iyo de ayah laju ibu jangan dipakai iyo laiti fad labaitu iyo lasi fad lakaleru Allah inilah
illallah. Iyo hai Tuhanku, oh Nabi, iyo Muhammad ya maditu, iyo hai urangani, imaka, iyo hai kulinifa. Ya Allah, ya Allah, la ibadiri ladika sadi irinyo dalam binafsi Allah dia itu si Dipatul dibaharakan dicoba dari tujuannya dan gitu dilimpahkan rahmat dari Tuhan yang Angasulan telah wahai dan Allah sahabat Badi tolak masuk ini telah disambung Allah dari kaki obat aduh dari topan lahir tinggalan baik sekarang tanganku bila kami satu Allah kena dosa Abadu iyo adu dan Allah bahasa badia do baraka aranu adalah panitia menyampaikan asraju oleh mahalelang sehingga ayam dari buku asamu ibatan dohoramu iyon adalah itu lana elojo sa iyosa akato kado itulah bakanda aku lola nambah geser lade nyodola leka kami oba aduh kasih banyak iyo ay tarinimo o suko onela ayata Allah dari sana ay saudaro o Allah la ilaha illallah la ya mulana ana iyo la rasulullah nabi Allah Allah ko abadalai andalai abadalai andalai abadalai ya Allah kami japu lagi manu tinggal jola dia mulai ada iyo Allah kami cari dari manu lagi lagi nyola nabi Allah Allahu akbar Ambadagaya, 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 ibarat ladan hilang ladan turi imonyo ladan mati ladan turu oh berjohna jokal walade tamanna manatan tulu anyo jantan akan tuba
atino laina jalle nalati unyang laina tantu nanati ajo laina seorang laina tantu laina samato laina itu lalami salan lana tua tu lana umpamo kita menadi juga sapata lana jodoh Jangan pengajian memang penting nanti kita Panjangan sekali dari bidang lade agamu la Islam lade lade Allah kamu kita dengan bismillah kamu kita baca dan ada berkahan lade kita lana basamu biar kita nana mandang walau kami nana membaca Allah saudara karib dan para taruhnya Allah taruh di sambu Lagi paham nasantu Lagi angin radio Lagi ombak basabu Keputusan paham supaya nada Lana jangan kaji surat lelera kita jaga tapi kantong abadi Lana radio Lagi air di cawan Lagi tu curahkan lagi tujuan Leher di murung Darah di hutan Walaupun di tangan oh kita lapekan begitulah misal ruko pengajian kajian banyak tak ada keputusan karena itu pikir olehmu sebuah hadis surah tentu Yoman Arafah Lai dengan nafsahu Apa pada Arafah Allah dengan Rabbahu Siapa manana Lade akan dirinya seolah manana Lade akan Tuhannya Lai pahamnya hadis Begitulah lelo Karena itu oh janganlah lupa Tentulah kaji Laya diri nanya Sabana diri nak santu nanai La ilaha illallah kalau dibaca Kulimpahnya ampe oh janganlah lupa Yang kulimpahnya lah Jokala bikato ayana menjadi singa dolai tubuh nakasa oleh kulit daging yang jauh oleh batulah
Jangan berabu balin Bahati badan tu Ngalah dipandang baru Kelai pada hakikat mai sama to kulima ilaha jangan laleng ya ikut ayat sabitah ya itu rohani oleh nyawa yang gila rohani nyawa dan jila indah Allah bakuli indah Allah badara tulang Allah sabuwa Kadapi yola dipandang denang lay jolla bato ini Kadapi lay didang Ojo talingo ini Malaikan iyo nyusuti sungguh iyo tarjoli Karena Muhammad Sahil batin ayat iyo sabita Sulaiman kode kata Nana iyo kita cari dengan iyo alemu Allah cuma tolanya hati Oh dia junyo ajo Lakul lima iyo nyo ilah Ila pinta ay kadoro Soharan iyo ujunam Onamu iyo dikaku Lesa balalan nyo diri ay iyo la itu Nilai pakulat hatikan ay diri yang gila Lagi panggang deta angoy Giradam nyo tak basa Nilai jauh iyo padonyo pasal iyo baru Lain jande nyo teta Di kundang pun tak baca bukan hai inyota Sikade pun bukan bukan lada minum lada bukan nyomakan Ojo jago di kato jangan supaya iyo nanya tuh dengan hai wujud Leka padonan nyoguro O kajine ulangan Lady kaji iyo nyobana Sahajalan nyodalam Kasano hai pulanyo Ayah iyo kok banggang ada Kasano hai pulanyo Iyo lai sakallo Allah Kulim mahalan Allah Budenan laihan Allah ingin Iya itu lada baranamu Wujud lada nyomohan Lai wujud lada mutal Iyo hati itu haya Lada sama tu Iyo ayako kurang ingin Dangala iyo la misa Salaku la iyo ibarat Lada sebuah lada iyo jarami Nandalay anda la iyo la niye Lada sebuah iyo ay jarami Anda la iyo la tega Kang iyo lay jarami Ojo kalau lada iyo ditimbang Ayan de karajiya Lada lay bisa Sal la iyo nyosara
Ayan iyo ay sabita Jaramin lada iyo nanditi Bayang yo ado di dalam layo jarami Nenan iyo ay si ujuna Bilang namo layo nyo yakin Ada pula na iyo nyo orang Oleh nalai bajarami Alas iyo jud la iyo nyamungan Ona mula na iyo nyokodingin itu layo lamisa Alada kang ganti la iyo nasaka Alada laya ulang la iyo kagono Tambah lada iyo la sura Alada nyatu iyo ay nyonyawa Iyo dengan ondeh laya kulima Nilai kulima La ilaha illallah Keputusan nilai nyobahan Jokalam nilai masa Lada alamat lada iyo tantoso Palangkahan lada iyo nyoranca Ladi angin lada iyo baratiyo Lada parahu la iyo batula Ladi langkah iyo laisa langkah Lada lay janjang la iyo takana de malaya Iyo sarugo la taboka Batamunaniyo la jodohan dosarugo iyo denan enna Adi dalam iyo ay desarugo iyo ay kampu ada yang enak Dari soal iyo pengajian sekian dan dulu kami buka Sekian iyo ay mula dulu dari kami iyo ay nantadu Sebagai iyo desambuangan Curi tunan putu inyo jago Itu ya adalah kisah iyo la desa banta jago La sudanan iyo ay nyo aturkan iyo ay akan ay bacurito iyo kuya dito kasudanan iyo na malahanato La sudanan iyo ay mahalelang dihimuko iyo ay nantasamo Alaman lelang singa mahaya may sana kadang kapalo kudo Atau malelang nyo kuwe ampisa kadang ay roda oto Terima kasih banyak-banyak Kami ucapkan terima syukur Atas iyo ala sumbangan dari guru-guru dan kita Iyo ay atas uluran tangan de kita iyo bersama-sama Mudah-mudahan menjadi ladang ibadah de kita dan iyo nabasamo Iyo nanalaba macam-macam iyo tadang kahil suaro Ado dari adalah uku baru Ado dari uku lahu Ado dari iyo ay yung kulamo walau angkatan 52 Salam abah lomba-lomba Menuju jalan yo kasarugo Dena subana de basumang yo dena le kalau le lagi kiro Iyo wikona la elo yo kito sa iyo yo takato Ako le lagi ne buya kito sabana niyo na naman lah jenggo Iyo sabana yo denyo bangki hamu nyo padoyo malam nangko Sahingo mangarinde nyo sakula dena lai uranan di buwe nyo Mari kita nala doakan ke Tuhan iyo ay yang
batu. Mudahan-mudahan Buya Akmal panjang jua de umurnya, sehat jua le badannya. Iyo bagi tunalanyo doa dari tukang iyo la curito. Sehat batamba pulo nanti kadangnya. Apalagi iyo Buya kito, jo kalau kito yo denyo baco, biar di iyo televisi atau iyo nandi radio, baliau kenanyo melaco, iyo tampil yo denyo pulo. Apalagi iyo nala di padang, baliau iyo sudah nyato. Dia yo di masjid nantar namo, baliau memang terkenal pulo. Memang masuk singa mimbar iyo bakato guru gitu. Mudah-mudahan adanya bana dapat rahmatnya pada kita. Adanya pulo iyo kaki tolah nabasabu. Tala biela adanya bana kapadu ampulayo baru kita. Itu nalawe jangan dari kami iyo lah nambah dua. Mari topan iyo la singgalang nan sadang iyo bakarajo. Ditala piala deta kurang ladai maaf lah kami pintu. Karena iyo ladenyo kito kana jojo la sesudah iko. Kita dola kaman lelang iyo esa sudah iko. Karena iyo lelang kito lai banyak lar tingkahnya. Mulai dola kadilelang menan lai basalero. Iyo lai balagi cobana. Nela itu lada muka sui panitia nanti muko. Dengan baik itu lada jubana iyo lai Allah lanya to. Lakini baanan karan cala baabana laka eloknya. Akabai itu lada juwanta tidak bahibur rasul kabedo. Intibari iyo lagi buran janaman colo lala bunyinya. Sekedar lada hiburan atau isi intermezzo. Kini ramah kosida. Allah sesuai lada nyobana nanjo bulan kini ko. Iyo kelahiran ladenan lai junjuangan kita. Mari kita bersolawat ladenan lenan bertemu samo. Sama iyo kapatu kita. Kata dengan dalam hati apa saja kiro-kiro. Bari bana adalah gunan lagu. Ayo iramah lade kosida, ko iko molah dio. Coba pasir buku agama, ko pangarang jalan isu Allah kasarugo. Lade mari oh mari baca sholawat Nabi. Mari baca sholawat Nabi. Lade agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Nabi Muhammad Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 dua belas Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin. 12 Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin. Nabi Muhammad dilahirkannya 571 Masehi di kota Mekah pada tahun darilah itu kita semua semoga
semoga kita umat Islam sedunia mendapat syafaatnya dan di akhiratnya. Marilah hai kawan. Mari oh mari baca sholawat Nabi. Mari baca sholawat Nabi. Agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanah untuk para umat. Marilah hai kawan. 12 Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin. 12 Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin. Nabi Muhammad dilahirkannya 571 Masehi di kota Mekah pada tahun Bila itu kita semua semoga kita umat Islam sedunia mendapat syafaatnya di akhiratnya. Lada irama lada kosidah lada bagi tu laga leneknya. Memang lagu pada pasir, memang lagu nan labo. Kalau kanda ala kawan kita leba lain-lainnya pula. Kanda kawan niyo nan mudo. Iyo kanda ungku nasril iyo wiko lada kandanya. Karano baliyo masih mudo pula. Nilai tuangku malin de batu wahla de galanyo. Kalau baliyo memang wagun rajo. Nilai maaf yola dipinta. Manukia alangan dari buki tapakia ayam jina dilaman sampai hati orang maambi pamenan diri nande naik eo sampai hati orang maambi pamenan diri nande naik eo Samanta Allah pandai kaba malayo sakanda ati sajo Chalia mana di ambil koko tawan besantuang juo Chalia mana di ambil Bini kawan bawa juo Makasih mana matu kawan memandang sampai hati onene lukoi dana. Aku nene punya warna iya pulau hai uan deda bana kadang salero Kalau malu bisa dikubur dalam indah dentai ketaru muatan doiko malam ini soal katibo hilang orang di malam ini isu ale katibo hilang orang manusia
alangan dari buki kita pakai ayam Cina di laman sampai hati orang lepunya tuki rokok kawan kasalai juo sampai hati orang maafia pun dia kawan babao juo samantang alang de pandai tabang malayo takkan hati sajo jali nalaka diambil Indo sama babao juo jali wair nalaka dibao Indo bare nai sajo laka dibao Sabana wair ini mako membenang sampai hati onene luko widana nene niyo wana iyo pulo sudah jual oto konyo malu bisa dikubur dalam hingga ada naik kataru muacando iko malam ini soal katibo hilang oto nyo padero Allah di malam ini isu alle katibo hilang orang nanen nama panjang wailil amwat bedo lo yo la di punta la de saka karana pagono karano na otoli yao masih alul tadwa pulo karano la de haragonyo kalangi nana katuju hanyo lagi jang merah tio ari lai tasu nana man ko la de nyo maha karano la banyak la de pokok nyo ta pokok bana taga desa rawainyo nene pala gitu bana nala jokan la hola kadibajo bana karanca la bana la kasiro mari kita ambil berkah acara kita la di malam nangko mari lepas zikir lagi to basamu samu la de mambaco ay kulima lagi to basamu kita tantu kadang la paedahanyo dalam lai kuliman de salam mereka saruko pasangan hati di dalam dado bahasa juabana di kiro-kiro irama pada pasir iko buninyo irama kulima iko jo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah dan kalimah itu adalah sakti bagi imani di dalam hati dan kalimah itu adalah sakti bagi imani di dalam hati tiada terpengaruh oleh duniawi itulah dia bumi sejati tiada terpengaruh oleh duniawi itulah dia bumi sejati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah siapa yang menyebut la
ilaha illallah. Kala jasad kan berpisah dari nyawa. Tempatnya sudah dijamin Allah, hidupnya tenang di alam surga. Tempatnya sudah dijamin Allah, Hidupnya tenang di dalam surga. la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. Tiada Tuhan selain Allah, Muhammad itu utusan Allah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.